Hello everyone, welcome to my channel Lerne Deutsch. Today we are going to learn about the topic weather in German. You will also learn how to describe the weather. Let's proceed. Das Wetter. Das Wetter. Die Sonne. Die Sonne. Der Sonnenschein. Der Sonnenschein. Der Regen. Der Regen. Der Regenbogen. Der Regenbogen. Der Schnee. Der Schnee. Die Wolken. Die Wolken. Der Nebel. Der Nebel. Der Wind. Der Wind. Wie ist das Wetter heute? Wie ist das Wetter heute? Es ist heiß. Es ist heiß. Es ist kalt. Es ist kalt. Es ist sonnig. Es ist sonnig. Oder die Sonne scheint. Die Sonne scheint. Es regnet. Es regnet. Oder es ist regnerisch. Es ist regnerisch. Es schneit. Es schneit. Es ist bewölkt. Es ist bewölkt. Es ist neblig. Es ist neblig. Es ist windig. Es ist windig. Now, let's revise all the words together, comparing the nouns and the adjectives. Die Sonne. Es ist sonnig. Der Regen. Es regnet oder es ist regnerisch. Der Schnee. Es schneit. Die Wolken. Es ist bewölkt. Der Nebel. Es ist neblig. Der Wind. Es ist windig. Danke. Thank you for watching my video. Please give me a thumbs up if you like my video and subscribe to my channel for more videos. Danke.